Dlaczego kot himalajski jest tak niezwykły? Po pierwsze, koty himalajskie mają długie, jedwabiste futro, a ich piękne, kolorowe znaczenia na uszach, łapach, ogonie i twarzy są wynikiem skrzyżowania kotów perskich i syjamskich. Po drugie, himalajskie koty są znane ze swojego spokojnego i łagodnego charakteru, co czyni je idealnymi towarzyszami. Po trzecie, koty tej rasy są ciche i nie są zbyt wymagające, jeśli chodzi o uwagę, ale jednocześnie są bardzo przywiązane do swoich właścicieli. Jak wyjątkowy jest twój kot himalajski?